Mistrzowskie starcie w kategorii lekkiej. Sylwester Hasny kontra Sergiusz Uzarek. Zaczynamy tą walkę. Tomasz Różka rozpoczyna pojedynek. Zaczynamy. Sylwester Hasny ruszył tutaj do przodu. Sergiusz próbował tutaj sierpowym trafić. Chyba będzie nastawiał się tutaj na kontrę, bo widzi, że Sylwester mocno szedł do przodu. Mamy low kick w wykonaniu Sylwestra. Próba obszernego sierpa, która nie doszła skutku. Sergiusz orbitujący cały czas wokół siatki. Teraz prawy, prosty, doszedł w wykonaniu i lewy Sylwestra Hasnego. Sylwester Hasny trafia obszernym sierpem na szczękę Sergiusza. I mamy piękny high kick w wykonaniu Sergiusza Uzarka. Idzie za ciosem, ale nogę przechwytuje Sylwester Hasny, dobijając Sylwestra Uzarka do siatki, wynosi go wysoko w powietrze i obala przeciwnika, lądując w pozycji bocznej. Sergiusz nie zostaje na plecach, cały czas próbuje wstawać do góry i udaje mu się. Tutaj widać, że Sylwester Hasny naprawdę imponuje dużą i mocną siłą. Jakbym widział Daniela Radkowskiego, który robi radomskie linie lotnicze. Sergiusz Uzarek wyrywa się i znowu trafia high kickiem. Trafia z tym, tak. I bardzo ładnym takim prawym sierpem też. Naprawdę widać, że Sergiusz odrobił lekcję i teraz to on obala swojego rywala na plecy. I zajmuje pozycję półgardy z góry. Ładna kontrola, ręka, głowa. Będzie chyba próbował obejść to, żeby wejść do pełnego dosiadu, a co najmniej pozycji bocznej. Tutaj ta siatka na pewno nie będzie pomagała Sergiuszowi, żeby zdobyć ten pełen dosiad. Ale próbuje teraz odciągać Sylwestra od siatki Sergiusz Uzarek. I umiejętnie, powoli, centymetr po centymetrze udaje mu się tutaj. Lecz jednak Sylwester zablokowuje kluczem tą nogę, którą Sergiusz chce uwolnić. Blisko swojego narożnika teraz znajduje się Sylwester Hasny i może słychać właśnie dokładny komend, które wydaje mu jego narożnik. Gdzieś tam zapina gilotynę na głowie Sergiusza Uzarka Sylwester Hasny, ale myślę, że tam nie ma możliwości podania serka. Tak, też uważam, że bardziej to pompuje Sylwestra niż skutecznie. Tak, wyciąga serek głowę i zaczyna kontrolować pozycję z pozycji gardy, rozbijając swojego przeciwnika czy rękami, czy łokciami. Tak, Serek tutaj naprawdę bardzo kontroluje tą pozycję z góry, jest aktywny, uderza. I pierwsza runda idzie jak najbardziej na jego korzyść. Trybuny mocno niosą dopingiem Sergiusza Uzarka. Popularny Serek zrobi wszystko, co w jego mocy, aby ten pas Silesian MMA wylądował na jego biodrach. Mamy dużo walki teraz właśnie takiej w parterze, gdzie w gardzie Sergiusz, chociaż teraz mamy próbę balachy, ale nieudana. Chociaż Sylwester Hasny dzięki temu podnosi walkę do góry. I trafia. I mamy walkę w stójce. Dobry odrzut bioder w wykonaniu Sylwestra Hasnego. Chwycił głowę Serka. Oj, tu jest blisko. Chyba nie. Ma wolną dupę, ucieka Sergiusz do tyłu. Tak. Ale w pozycji dominującej tutaj teraz znalazł się Sylwester Hasny. Ląduje w pozycji półgardy z góry. No i dobrze ją kontroluje. Mamy teraz tutaj zmianę ról. Jak to wcześniej Serek był na Sylwestrze i okładał go ciosami w półgardzie, tak teraz Sylwester Hasny odgryza się Serkowi. Tak, tutaj widzimy, że Sylwester próbował wyrwać tą nogę, którą dobrze blokuje Serek, nie dając przejść do pozycji bocznej, co później już wiązałoby się z łatwiejszym przejściem do dosiadu. Ale mamy! I mamy pozycję Sylwester boczną. Wyszedł, tak. Hasny z góry zajmuje pozycję boczną, zaczyna stabilizować tą pozycję. Tak, każdy tu się spodziewał, że będzie jednostronna walka w stronę Sergiusza, ale Sylwester Hasny naprawdę pokazuje w tym pojedynku, że nie odda tak łatwo tutaj zwycięstwa swojemu rywalowi. Kontroluje nam tą pozycję dobrze.
Jest bardzo góry. skuteczny tymi łokciami właśnie, mówię to. Próba zapięcia tam krucyfiksa. Mamy przejście do dosiadu. Ale już nie starczy czasu na wykończenie tej walki. Mamy koniec pierwszej rundy. Ale No, punkty. pierwsza runda dla Sylwestra Hasnego. Też tak uważam, że Sylwester Hasny właśnie tutaj tą końcówką, tymi dwoma obaleniami, szczególnie tym jednym rzutem mocno zapaśniczym. No, druga połówka rundy na pewno nie idzie po myśli Sergiusza Uzarka. Sergiusz teraz dostaje tutaj cenne wskazówki od Tomasza Brondera. Tomasza Brondera oczywiście na pewno kojarzycie z innej roli, jeśli oglądacie KSW i inne znane federacje w Polsce, to wiecie, że Tomasz Bronder jest zawsze jednym z głównych sędziów ringowych. Adam Niedźwiedź z nowym tatuażem, no ale Adama Niedźwiedzia też zapewne kojarzycie z walk w MMA, walczył w Penie, walczył w KSW, naprawdę niesamowity zawodnik, zresztą jak jego siostra, która walczyła w Invicta FC. Mamy teraz tutaj właśnie powtórki najlepszych akcji z tej pierwszej rundy walki No mistrzowskiej. naprawdę Sergiusz zaczął fajnie ten pojedynek, dobrze sobie radził. I te high kicki były bardzo fajne. Tak, do połowy pierwszej rundy. No i później zaczął oddawać tą inicjatywę. Błąd, malutki błąd, większy błąd. No i skończył tą walkę w dosiadzie. No i szczególnie właśnie mówię, że zdobył dosiad Sylwester, to już mogło być takie zapieczętowanie, że warto tą rundę postawić na jego korzyść. I co teraz odbywa się w głowie Zawodnicy Sergiusza? gotowi, zaczynamy drugą rundę tego pojedynku. Zaczyna od prostego Sergiusz Uzarek, próba front kicku. Sylwester próbuje ciosem na dół zahaczyć tutaj Sergiusza, ale nie dochodzi celu. Low kick wykonany Sylwestra. Mocny tak, Hasnego mocny low kick. Nie wiem, czy tutaj panowie będą w stanie Próba wytrwać. sprowadzenia Uzarka, przechwytuje głowę Hasny Znowu próba tej Sergiusza gilotyny. Uzarka. Czy ta gilotyna siedzi? Koniec pojedynku, Sylwester Hasny wygrywa. nowym mistrzem MMA Silesian przez duszenie. Przez duszenie gilotynowe wygrywa. Sebastian Hasny! Sylwester, przepraszam bardzo.